Moldova devletin parlamentin deputatı, Soţialist hem Kommunist partiyasından İvana Köksal parlamentin oturuşunda kaldırdı soruşu, angısı baalı soţial ödemeklärlän hem stajın belli etmesinnän pensiya için. O teklif etti kanonu enidän bakmaa, angısına görä herliim önderici ödämärsä soţial fonduna, işçinin iş stajı lääzım hep okadar kalsın, nekadar o işledi. Bu yardım edecek çözmää problemayı, angısınnan karşı geler yaşayannar pensiyaya çıkarkana. Очень много обращений, есть ли возможность... Pek çok aalaşmaklar var. Var kolaylık üürenelim bu soruşu taa derindän da gelelim karara, ani herliim insanda varsa staj, ama önderici vermärsä onun soţial ödemeklerini, insanın stajı hep okadar sayılsın hem belli edilmesin pensiya parasında. Öncä ölä kanon vardı, ama şindi yok. Çoyu türlü sebeplerä görä pensiyaya çıkamêêrlar. Zerä onda staj etişmeer. Büük bir problema. Varsa kolaylık, geeri dönelim. И ему это время не зачислили в стаж. Soruşa, angısını kaldırdı Moldova devletin parlamentin deputatı İvana Köksal, cuvap etti Millet soţial sigortalama kasanın başı Elena Ţıbırnı. O nışannadı, ani yakışmêêr eski sistemaya dönmää, zerä kurumun büceti iisilecek. Bugetul de asigurări se bazează pe contribuții. Millet soţial sigortalama kasanın büceti soţial ödemeklerdän kurulêr. Varsaydı vakıdında ödemeklär, biz var nicä pensiyaları verelim. Burada diil sade pensiyalar. Bu bücettän insannar, kim dekrettä, kim işsiz, hem başka kategoriyalar para kablederlär. Te ne siz teklif edersiniz, var nicä ekonomika agentlerä versin kolaylık yazdırmaa, ani geçirerlär soţial ödemeklerini, ama halizdän para ödämeerlär. Ozaman bücet taa da pek iisilecek. Care pot declara că au calculat contribuții, dar să nu le mai vedem ca achitate în bugetul de asigurări sociale și, respectiv, vom crește deficitul și mai mare în bugetul de asigurări sociale. Komrat halk advokatların kurumun başı Svetlana Mironova nışannadı, ani vatandaşlar sık karşı gelerlär bu problemaylan. Есть такая ситуация, и эту ситуацию мы, скажем так, выяснили ещё год назад. Var ölä insannar, angıları bizä danışêrlar bu problemaylan. Şindiki zaman ministerlik brakmadı bizä bu proekti diiştirmää. Onnar sayêrlar, ani yok sebep 2016-cı yılın pensiya kanonunu diiştirmää. O zamandan beeri, kıran ayın 1-indän 2017-ci yıldan öndericilär, kim kendi çalışannarı için geçirmedilär soţial sigortalama ödemeklerini, o işçilerdän staj yılları siliner. Норма будет работать. И думаю, что народный адвокат на этом не остановится. Svetlana Mironova nışannadı, ani bu durumda yaşayannar dayma kendi stajını hem ödemeklerini baksınnar. Onnar lääzım olacek Millet soţial sigortalama kasasından maasuz parol kabletsinnär. Vatandaşlar o parollän yakışacek sistemaya girsinnär, neredä onnarın ödemekleri belli edilecek. Был на приёме у нас в представительстве работник одного из предприятий. Geçti afta bizim ofistä vardı bir çalışan Gagauziyanın bir kurumundan. O kurum şindi bankrot sayılêr. Nekadar vakıt o sayılacek bankrot, nekadar vakıt o önderici ödeyäbilecek soţial fonduna, diil belli. İnsana deyni bu bir büük risk. Сейчас выходить на пенсию. То есть там тоже есть большой риск. Herzaman bakarak, nekadar staj hem ödemeklär Millet soţial sigortalama kasasında, var nicä insanda olsun kolaylık öndericidän sormaa hem istemää çalışanın hakını esaba alsın. Marina Topal, Maya Sadoviç, Artöm Topal, GRT Haberlär.